Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэннэн. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев 2023 сыл кулун тутар сэттис күнүнээҕи 2798 нүөмэрдээх Саха сирэ социально-экономическай сайдыытыгар улахан суолталаах кылааты киллэрбитин иһин Үлэ киһитэ диэн бириэмэни олохтуурга уурааҕар олоҕуран хас сылын ахсын бастыҥ үлэлээх дьоҥҥо анал бириэмэни туттарыы ыытыллар үтүө үгэс буолла. Быйылгы бириэмэҕэ үлэ коллективтэриттэн уонна биэдэмсибэлэриттэн 315 сайаапка киирбитэ биллэр. Күрэх сүрүн ирдэбиллэринэн үлэҕэ үрдүк көрдөрүүнү ситиһии, айымньылаах сыһыан, саҥаны киллэрии, уопут уонна наставниктааһын буолар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев олохтообут үлэ киһитэ бириэмийэтэ быйыл үһүс сылын туттарылынна. Өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар уһулуччу кылааттаах биэһин бастыҥ үлэ дьонун чиэстиир бириэмийэ кээмэйэ 300 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар үлэ киһитэ бириэмийэ лауреаттара бааллар. Кинилэр кытта чаас устата биэриибитигэр кэпсэтиэхпит уонна кинилэр тустарынан бүгүн биэриибитигэр саха дьонугар кэпсиэхпит, билиһиннэриэхпит. Үлэ киһитэ олох үөһүгэр диэн бүгүн биһиги биэриибитин бу тиэмэҕэ туһаайабыт. Сэргээн көрүҥ, 42 38 97, 8 9 14 279 22 62 диэн студияҕа үлэлии түлүпүөннэр нүмердэрэ. Бииргэ буолуҥ, доҕоттор, онон дьэ биһи биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн студиян ылылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Константин Игоревич Торопов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин олох таһымын уонна үлэ төлөбүрүн көмүскэлин социальнай партнерство департаменын главный специалиһэ. Маргарита Григорьевна Куличкина, Өрөспүүбүлүкэтээҕи адаптивнай физическэй культураҕа уонна маассабай спорка киинин инструктор-методиһа, Саха АССР физическэй культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР уонна Россия физическэй культуратын уонна спордун туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культуратын уонна спордун бочуоттаах үлэһитэ, Саха АССР хайыһар спордугар маастара, РСФСР спордун бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, үлэ киһитэ 2025 бириэмийэ лауреата. Үтүө киэһэ. Спасибо. Александр Александрович Сивцев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин улахан таһаҕас таһыытыгар үлэлиир ыраах айан суоппардарын ассоциациятын чилиэнэ, Горнай улууһун ыраах айан суоппардарын түмсүүтүн салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин автомобильнай транспорын бочуоттаах үлэһитэ уонна бочуоттаах ыраах айан суоппара, үлэ киһитэ бириэмийэ лауреата. Галина Дмитриевна Тихонова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа терапевт бырааһа, үрдүкү категориялаах терапевт быраас, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бырааһа, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ киһитэ бириэмийэ быйылгы лауреата. Василий Николаевич Дьячковскай, Баһылай Манчаары аатынан Өрөспүүбүлүкэтээҕи спорт национальнай көрүҥнэригэр киинин тренер-преподавателэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр гиирэ спордун федерациятын толорооччу дириэктэрэ, үлэ киһитэ, быйылгы бириэмийэтин лауреата. Үтүө киэһэннэн, күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт. Үтүө киэһэ. Бастатан туран бу үлэ киһитэ диэн бириэмийэ лауреаттар буолбуккутун эһигини сүрэхпититтэн биэриибит атыттан эҕэрдэлиибит диэх. Дьэ онуттан бүгүн биһиги бу саха дьонугар эһиги тус бэйэҕит идэҕит, олоххут, дьаһаххыт, үлэҕит, хамнаскыт туһунан дьоҥ сэргэ кэпсиэххэ, билиһиннэриэххэ диэн эһигини ыҥырдыбыт. Онуттан бу тустаах министерствоттан бу быйылгы бириэмийэ хайдах ааспытын, төһө сайаапка киирбитин, балаһыанньа хайдаҕын билсээри бу эмиэ эпиир олохтоотубут. Онон чахчы үлэ киһитэ олох үөһүгэр диэн этиигэ эһи бары даҕаны сөбүлэһэр буолуохтаах. Туох диэн аан бастаан бу үлэҕэ киирбит күҥҥүтүн, дьылгытын бу кадиноттан арааһа өйдүүргүт буолуо эрэйдэххэ. Бытта. Ол онтон саҕалыаххара. Хайдах этэй, хаһан этэй, баһаалыстыча Галина Дмитриевна иитте. Мин тони сыллаахха медицинскэй факультеты Саха государственный университетын кыһыл дипломун бүтэрбитим. Ол кэнниттэн клиническэй ординатураҕа профессор Вадим Григорьевич Кривошапка Кривошапкин тугар үлэлии кэлбиппин өйдүүбүн. Кини миигин үчүгэй баайдык көрсөн, тугун барытын быһааран, туохтаан дьактакайан биэрбитэ. 2 сыл онно үөрэнэн бараммын, 2 сыл устата 75 сылга да участковай терапевтинэн куорат иккис поликлиникатыгар Соразиновна Престен эмиэ Саха АССР үтүөлээх бырааһа главный онно участковай терапевтэн бараммын 2977 сыллаахтылла бу куорат клиническэй балыыһатыгар терапевт бырааһынан киирэн үлэлии сылдьабын. Күн баччааҥҥа дии. Күн баччааҥҥа дии. Үлэлиир кэммэр миэхэ наставнигынан Попова Александра Васильевна диэн терапия бидистей бырааһа, хакаастар үтүөлээх бырааһа. Такайан үөрэтэн туохтаабыта. Хаама үчүгэй диэн ол саҕаттан наставничество диэн баар этэ. Эдэр быраастары барыларын бэйэлэрин туох кынаттарыгар туохтаан өйөөн, убаан, сүбэлээн, баччааҥҥы дылы манна үлэлии сылдьабын. Ол саҕана биһиэхэ диэн кафедра баар этэ. Медицинскэй факультет кафедрата, онно барыта чулуу быраастар үлэлээбиттэрэ, профессордар, кандидаттар. Вадим Григорьевич Кривошапкин, Ара Андреевна Безродных, Василий Михайлович Макаров, Александрова Ирина Афанасьевна, Аржакова Галина Степановна кинилэр бэйэлэрин билиилэрин таһынан бэйэлэрин олоххо сыһыаннарын, үлэҕэ хайдах сыһыаннарын биһи эдэр быраастар көрө сылдьаммыт бэйэбит туох баар, как говорится, дууһабытыгар хаалан хаалбыта. Алтыспыт дьоллоох. Алтыспыт дьоннон. Александр Александрович, сан-сан истиэххэ. Үтөкиэне. Мин онтон дьиҥнээх бэйэм профессиям суоппар. 1992 сыллаахха Уус Алданнааҕы суоттус тутуутун бүтэрээт туохха Советскай армия кэтиэр службалыы барбытым. Службам бириэмэтигэр Средняя Азия түбэспитим. Онно Средняя Азия службалаам Северный Казахстаҥҥа Актюбинскай областка службалаам эрэммин бу Якутскайга кэлбитим. Якутскайга кэлэммин 1366 автоколоннаҕа суоппарынан киирбитим. Ол күнтэн ыла уже күн бүгүнүгэр да билин илиибин араарбакка сылдьабын. Урулу кытта. Урулу кытта. Сөп, дьэ Маргарита Григорьевна. Оттон мин манна Иркутскайда педучилище физкультурнай отделениетин бүтэрэн бараммын 62 сыллаахха. Бүтэрэн баран манна куоракка бэһис школа үлэлээбитим биир сылы. Ол кэнниттэн икки сылыгар 63 сыллаахха 63 учебный сылга кэргэн тахсан Куличкин Николай Петрович диэн киһи эмиэ училищены бүтэрбитэ. Кини биһини онно табаарыстаһан бараммыттан холбоһоммут Бүлүүгэ барбыппыт. Мин дойдум Бүлүү. Вот, Бүлүүгэ онно мин дьоммор олорон үлэлээн физкультура учууталынан Николай Петрович школа эмиэ физкультуранан биэрбитэ. Оннуттан географияны биэрэр этэ. Иннинэн бэйэм үлэлээбит үөрэммит школабар онно сүүрбэччэ сыл сүүрбэ сыл быһа үлэлээн бараммын спорт комитекка председателинэн 62 сыллаахха Россия председателя оччотооҕу Совет диэн эптэ. Россия председателя Павлов Кирилл Егорович ыҥыран ылан бу школааттан хөпоос үлэлээтиҥ. Онон спорт комитекка председателбит суох буолла. Онон кэлэҥҥин биһиэхэ манна үлэлээ спорт комитет председателинэн диэтэ. Онно дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Мин аҕам оччотооҕуга оттон районо сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьар. Николай Петрович школа педколледжка педучилище диэн оччотооҕу Бүлүүтээҕи педучилище директор. Вот. Ну, тон дьоҥҥун кытта сүбэлэс диэтэ дикини тотон биһи барып билсэбит үчүгэйдик Кирилл Егорович диниин. Инньэнэн тон дьоннорум эн үлэлиигин үлэлээ Кирилл Егорович биирдэ этэр, онон куруук школа үлэлиһи тон бараҥҥын спорткомитет көрүлээн боруобалаан көр диэбиттэрэ. Оннук и үдьүргү өттөн үлэлээн 29 сылы быһа спорткомитет председателинэн үлэлээбитим. Вот. Онтон ол кэнниттэн пенсия таххам манна оҕолорбор кэллэҕим дии. Манна кэлэн бараммын чем бы заняться диэн. Ону ыннарта сылдьаммын эмиэ тон доруобуйа группатын ыытар этим, үлэлии-үлэлиибин. Иннинэн манна кэлэн бараммын тон уопуттаах киһи манна биһиэхэ киирэн үлэлээйин диэн предложениелар бааллар этэ гынан баран то мин тон сааһым ыраатта тоннаах киһи үлэлии үлэ онно эдэр дьону үлэлиирдэ ту буккуһайдьахпын ол иһин доруобуйа группатын арыйаммын манна үлэлээтим. Иннинэн 10 сылга, 10 сылла китачча 10 сылга манна кэлэн үлэлээн, уже 15 сылын үлэлии сылдьыбыт билигин. 15 сыл устата бу билигин группа здоровья арыйаммын чүөчэлэргэ үлэлии сылдьабын. Наһаа активнайдар, бары үлэлээбэт пенсионердар сылдьаллар. Вот иннинэн бэйэм да астынабын сылдьарбыттан. Оннотон чүөчэлэрим эмиэ наһаа астыналлар. Тон сылдьа таха киһи сылдьар. Вот, онтон быйыл 15 сылбыт. Онно анаан кинигэ таһааран эрэбит эмиэ. Вот, онон кинигэбитин эмиэ презентациялаахтаахпыт. Дьон олус үчүгэй. Оччоттон баччаҕа диэри бу үлэни өрө тутар. Да, 63 сыл үлэлээтим. Ити ба. Спортка аҥардас биир спортка. Олус улахан. 63 сыл. Дьэ, Василий Николаевич, эйигин истиэххэ, билиэххэ. Мин оттон бу тренерин үлэлээбитим. Аҕам 15 сыллаахха именно Туох Урожай общество диэн баар этэ. Онно волостной совете председателинэн Аркадий Михайлович Алексеев үлэлии сылдьыбыт. Кини солбуйааччытынан Юрий Петрович Баишев. Бары улахан отто спорка өҥөлөөх улахан үлэһит дьоннор. Кинилэр ити хаҥа дьыл кэнниттэн тоҕо эрэ миигин ыҥырбыттара. Кэлэн манна гиирэ спордун сайыннар республика диэннэр. Тенталата сылдьабын. Ити уларыйыылар тэлэрийиилэр ити быыстарыгар онно кыратык бурдук атын үлэҕэ үлэлии сылдьыбытым, учууталлыы да сылдьыбытым. Уонна ити бүтэрбит педколледжпын онно эмиэ преподавателлии сылдьыбытым. Онно ити 2008 сыллаахта ити Манчаары киинигэр республикатааҕы төрүт көрүҥнэр кииннэригэр онно үлэлии сылдьабын билиҥҥэ диэри. Оннуга. Оны тол үлэлии киирэр күнгүн ахтар ханыр булаха хайдах этэй? Отон тоҕо хайтары мен ити гиирэ спордунан оттон бастаан ити 79 сыллаахтан дьарыктаммытым. Тренерим ити ким этэ биллэр суруйааччы Баһылай Баһылайбы Сиидэлги Искирээбин диэн элбэх баа кинигэлээх киһи биһи кыра дэриэбинэбитигэр онно кэлэн били учууталлыы кэлбит этэ саха тылын учуутала. Онно ол оҕолору эдэр уолаттары бурдук ыҥыран бурдук дьарыктыыр этэ. Онно ол кэлэн мин ол дьарыктанабын онтон ити спорт көрүҥүн сөбүлээммин оттон билиҥҥээҥҥи диэриттэн сылдьабын. Уже этэргитир үйэбин моҥоон өрөбүн буолла дии. Оннуга. Отон гиирэ диэн туох буолла? Ураты спорт көрүҥэ буолла. Отон ыарахан спорт, ыарахан. Бу көрдөххө чэпчэки курдук. То күрэхтэһиитэ ити көрдөххө туох курдук дьарыга наһаа ыарахан. Мен ити улахан ити спортсменнарбын бурдук туохтарын ноҕуруускаларын ааҕан көрдөхпүнэ нэдиэлэҕэ 120 тоннаны көтөҕөллөр. Биир нэдиэлэгэ. Ити маастардар, ити улахан кыахтаах туохтаах ааттаах-суоллаах спортсменнар оннук. Нан дьарыга үрдээх ыарахан. Онуттан барытын сөпкө аттарар, хонтуруоллуур бытта. Отон оннук бабылла ди ха. Киин терге диэри барытын олох хонтуруолга тута сылдьыаххын наада. Сүрэххэ деген оттон улахан ноҕуруска деген ылыаххын сөп. Оннук. Барыта күүстээх дьарыктан, дисциплинэттэн. Оннук дисциплина. Оннотон нэдиэлэҕэ 5 күнүгэр дьарыктанабыт. 2 эрэ күн сынньанабыт. Күн көтө-көтөйүн буолбатах. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги биэрэбит туох тубулгар барабыт, эргиллиэхпит, бииргэ буолуҥ, бүгүҥҥү алдьатарбытыгар этиилээх ыйытыылаах буларгыт эрийэ суруйа сылдьаарыҥ. Ыраатыман тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит үлэ киһитэ олох үөһүгэр диэн тиэмэҕэ туһаайаммыт бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Үлэ киһитэ бириэмийэ быйыл үһүс сылын туттарылынна. Биһиэхэ студиябытыгар, биһи дьолбутугар бу бириэмийэ лауреаттар кэлэн олороллор, бэйэлэрин тустарынан кэпсии сырдата тиэрдэ олороллор. Дьэ, халгыы оттон бу тустаах тэрийэр министиэристибэни кытта кэпсэтиэхэ Константин Игоревич, оттон үлэ киһитэ бириэмийэҕэ бастыҥ үлэһиттэри бу чиэстиир, номинацияҕа түһэрэр тэрилтэ хайа баар тэрилтэ түһэриэн эптиэ. Бытта. Инне хайдаҕай балаһынньатын кыратык кэпсээ билиһиннэр. Балаһынньаттан балаһынньа быһыытынан үлэ киһитэ бириэмийэтэ үс түһүмэхтээх. Бастатан туран эппикит курдук баҕалаах өрөспүүбүлүкэ тэрилтэлэрэ бэйэлэрин истэригэр бастыҥ үлэһиттэрин талан баран иккис түһүмэх ыыталлар. Ол аата бастакытын бэйэлэри талаллар? Бастакыты бэйэтэ талаллар. Иккиһигэр уже кимнэх курирующий министерстволар ыыталлар. Ону бэйэлэрин балаһынньалардаахтар. Ол балаһынньаларынан киирбит сайаапкалары көрөллөр уонна отбор оҥороллор. Ол отбор оҥорон баран талбыт сайаапкаларын үһүс түһүмэххэ ыталлар. Үһүс түһүмэххэ үлэ киһитэ премиятын комиссията көрөр. Ол киирбит сайаапкалары көрөн баран протокол таһаарар. Ол протоколга биһэн киһи киирэр. Ол испииһэгинэн, биһэн киһи испииһэгинэн дьаһал тахсар. Ону Ил Дархан Айсен Николай баттыыр. Уонна ол туттар туттар туттарыыта болар буллабыт да. Уонна аспыт сылтан премияҕа уларыта киирбитэ. Бу салайааччылары салайааччылар кинилэр Солбуйааччыларыгар хатан сайаапка түһэрбэттэр диэн буолбута. Арай бааһынай хаһаайыстыбалар салайааччылара эрэ түһүөхтэрин сөп диэн буолбута. Именно бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоҥҥо диэн. Үлэлиир дьоҥҥо. Сайаапка киириитин ахсаана төһө улаатан иһэр ити быйыл 300-тэн тахса диэн эттим дии батта. 315. Үс сыл иһигэр тэрилтэлэр министиэстибэлэргэ уопсайынан 800-тэн тахса сайаапка ыыттылар. Холобура, 2003 сыллаахха 254 сайаапка киирбитэ. 2004 сыллаахха 273 сайаапка. 2005 сыллаахха эппитим курдук 315 сайаапка киирдэ. То ол иһин сыл аайы сайаапка киириитэ элбээн иһэр диэххэ сөп. Инньэ туох диэн, Саха сиригэр олорор, үлэлиир киһи диэн буолуохтаахпыт дии. Инньэ оттон холобура ыстааһа эбэтэр сааһа игин хайдаҕый? То Ирдэнэр да инньэ. Так, сааһыгар уонна ыстааһыгар ирдэммэт. Аны туран үс критерийдээх. Бастакы критерий отчуоттуур сыл түмүгүнэн үлэ үрдүк көрдөрүүлээх буолуохтаах диэн буолуохтаах. Иккис инновационнай идеялары үлэҕэ уонна айар ньымаҕа олоххо киллэриэхтээхтэр. Уонна эдэр специалистарга наставническай үлэни ыытыахтаахтар диэн үс критерийдаахпыт. Оннуга. Оттон туох диэн чааһынай дьоннор, урбаанньыттар игин Чааһынай тэрилтэлэр хайдах түһэриэхтэрин сөбүй да? Чааһынай тэрилтэлэр тэрилтэлэри кытта үлэлиир уонна кинилэри салайар министерство Министерство предпринимательства, торговли и туризма буолар. Ол иһин чааһынай тэрилтэлэр, урбаанньыттар кинилэргэ сайаапкаларын ыытыахтарын сөп. Сөп. Маргарита Григорьевна, дьэ я тохтуохха. 63 сыл диэтиҥ дии. Бытты, эттэххэ дөбөҥ, элбэҕэ. Ылы киһи олоҕо. 62 сылтан ааттахха оннуктаххар. Только физкультура. Оттон бу олохпун успуорт эйгэтигэр аныам диэн холобура тус бэйэҥ ханыыр этиҥ дуо? Инньэ хайдаҕый? Оттон үлэ-үлэ курдук баран испитэ. Бэйэм да билбэккэ хааллым. Так, бу 63 сыл хайдах ааспытын олох өйдөөбөккө да хааллым диэххэ Күлүм түгэн курдук. Оннук, да. Уткен ылбыт курдук. Туохтан наһаа түргэнник ааста. Вот. Тон сүүрбэ сыл устата школа үлээппин, эдэр сылдьан үлээппин, тон улаханнык саныыбын, конечно. Вот. Оннуттан бэйэм үөрэммит школа. Үөрэммит учууталларым бааллар, үөрэппит учууталларым бааллар. Онон наһаа үчүгэй коллективка үлэлээбитим. Вот. Онтон ити спорткомитекка кэлэн баран барыта бэйэбиттэн тулуктаах буоллаа дии. 29 сылыттан үлэлээн үлэлээн кэллээн буоллаа. Вот. Онно икки Манчаары оонньуутун ыыппыппыт. 65 сыллаахха, биир 9 сыллаахха уонна олоҥхо оонньуутун ыыппыппыт. Вот. Оннуттан тутуу бөҕө барбыта онно. Вот. Оннуттан туох диэхпиний үлэлиир олох үчүгэй эптэ хатан үлэлиир буоллахха оказывается күн күн курдук ааһар биир күн курдук ааһар ылы вот ол кэлэн баран аны 10 сыллаахха холобура пенсия таххан бараммын үлэлээн бүттүм дии саныыр буоллаам дии онтон кэлэн уже сэттэ уон толлаам дии Кэлэн манна 15 сыл тухары эмиэ эмиэ ити доруобуйа группатын ыыппытым. Наһаа үчүгэй. Астынабын аха. Көчөрөрбүттэн эмиэ. Вот. Эн билигин аҕа биэс саат. Аҕа биэспин толбут. Отурутааҕыта туолбутуҥ. Оны түгэни туһанан эҕэрдэлиэххэйиҥ доҕоттор. Спасибо. Спасибо. Онуттан Улуу Кыайыы 80 сыла, эн оттон сэрии кэмин оҕото буолар буоллаҕа. Эргин кэмин оҕото. Ол кэми холобура эмиэ ахтан саныыр буллаххына, өйгө аар туох баарый? Оттон сэрии сылыга биһи олох оҕо буоллахпыт дии. Ол гынан мин дьоннорум учуталлар, ол иһин никакого горя не знали. Биһи холобура эптэ. Учуталар хамнастаайыннаах, оны үлэлиир буолан олордохпут буолла, уонна биһи куоракка олорор буоллахпыт дии. Вот. Онно оччотооҕу биһиги биэс-алта, түөрт саастаах оҕолорбут. Онтон испит тот буолла ырыттахпыт дии. Оонньоон көрүлээн. Вот. Онтон спорка миин угуйбут Кондуков Николай Алексеевич ити Герой Советского Союза бар. Ити биһи мин аймаҕым. Вот. Онон кини Курук айы хайын айы келер. Бияха курук сыньына келер иделях болачы. Ол келләне кампы тагалар, платье агалар, гармошка маннык, губной гармошка агалып. Вот. Оны терген бити хер бихини курук чүддер иделях болачы. Курук чүреми то хампыты ылан силбитин чөйдү дибин наха чөй болар эте. Вот. Онтон мин тон спортду хөбүләбитим диэн бэм улуссама оҕолорун мунньаммын курук онньур иделях болааччыбыт. Онньоон күрэхтэһэн, велосипединэн хаҥкыннаан. Вот. Онтон ыла тон мин хайдары наа хөбүләбитим спорт диэни, физкультура диэни. Тонна бэм сүүрэрбин сөбүлүүр этим, ханьардырбын сөбүлүүр этим, оччотоо ханьар сүүрүү боллаа ди оны туохали. Вот. Онтон үрэхха барарга ханаммытым физкультура кенер. Но дьоннор ону хөбүләбэтахтара, конечно. Вот. Онтон манна кэлэн үрэххэ кирен бараммын ити бүтерен. Чөт сыл үчөй бат үөренен бүтерен. Үлэһит боларыттаам ди. Оннуга. Успорт ханны көрүгүн ордук сөбүлүүр этигини. Оны те барын билихиндерер береппитим ди кайяр спордун мастера ди. Отон ханьяр ханьярдан болла ди. Тон чутагы только ханьяр. Чутагы школада үлели хиджарын бие ханьяр первую очередь тутар этим колобура хепте. Ола бар ханьярдылыр эте. Он ханьяр жет толар бахтар эте. Он тон лёкайдыр этим. Он там физкультура что ден спорт көрүнгөн бартан жарыктанар. Даже бит устуны эти бит. Программа бар эте. Он час неделя сылга он час ден тусту вольная борьба. Тусту, көңүл тустуну эти. Вот. Ол вообще программа бар би кургу театр эти бит. Ингенен волейбол, баскетбол тох барын бартын играла. Нюр этим бартын. Бартын хөбүлүбү. Всесторонняя была. Ордук чорбаппаккын. Да. Спорт көрүгүн барды. Спорт көрүгүн бартын. Де, Александр Александрович, отон ыраах айын суоппар диэн эмиэ устук иде буллаайт. Бут эмиэ бу дьоҥҥар гээҕэ таһаҕаһы социально значимый бу таһаҕастары тиирдии да буоллун. Ити эмиэ бэйэтэ туспораты иде жарык. Ити туһунан кэпсиир буллаххын. Ыраах айан диэн онтон биһиги инники ыстытыр хаҕана бастаан суоппара бүтэремерен бу 95 сыллааха уже ту Араспас Союза болаабыт батта. Ол биремелергер уже толкуйдаабытым. Мен онно терилтаға хоппарды хидибитим, механикты хидибитим, ЖХХ линиятынан. Онтон уже баһана хаайство болаат сразу толкуйдааммын техникалан кирен барбыт. Очолорго ити кредит берелдер деп батта. Ол касыллаагай? Ити 1992 жыл 27 августа. Онно уже регистрацияланаммын. СССР кетті баһана хаайство кыым диэн болбутум. Онта хагаламмын уже трактор алымбытым. Бастан онтон уже ЗИЛ машина сүүтүтүп бир Урал ылымбытым баяна частары очолорго ликвидациялылар эте. СССР штатын кетті. Бары. Ол биремелерден холура ити туоха Чеченская областка, Хабаровскай крайга коракка тиен онтон машиналары перегоннан агаламмыт. Онтон хорогон атыылаан, хорогон бэбер хаалар абиэр. Онта хагаламмын уже Ураллардан албытым. Баһана хаайство хылгынан да барбытым, сибиненен да барбытым. Бары туох сфераны бартын хагалаан киремер. Маннык дьон үлэтэ Яа, Дьон үлэтэ халаабыта. Очолорго горный бар эдер боллаам, хүйбага саастаах, отутталаах эй боллаам. Горный бир дигистаах онно уже үлэлээн хамсаан кирен бардым, онтон транспортбунан терилтелер эсте аллылар, сельхозтехникалар, иннер, атын сельхозхимиялар, ин бар основной терех терилтелер. Ол биремелерге бэйэм машиналарбын бу туохтарда кырытай терилтелерге оройунуга, райдырапка, культура отделлары бирдистаах чоҕунан оттуллар горный улуһун хотелнайдарын чоҕунан хааччыы онна ме үлэлэһэн киирэн барбытым. Онтон ол быыһыгар отон сылаайы миске баҕай оннук үллээбитам тоҕуон үстэн үллээбитим тоҕуон үстэн тоҕуон алтаал ону чох таһыытынан горнай Кангалас кардыгар онтон ханаан уже туа уже Урал машиналарын латтаамыран мен хоту айанны ханаада битти. Хоту доогор түһэрсэн мен булуҥ улуһугар тиксиигэ байынай таастырык көһөрүүгэ үлэлээбиппит. 96 сыл, 97 сылларга, 2000 сылларга. Чоти Булуҥ улууһугар. Булуҥ улууһугар. Онно суол ис олох суох этэ. Оны араас улуус суоппардарын кытта үлэлэспитим. Нууччалар бааллара, сельхозтехника, Дьокуускай сельхозтехникатын тэрилтэр нууччалара. Олор эмиэ чааһынайга бараалбыттар этэ, олору кытта эмиэ бииргэ эҥэрдээммит. Үлэлээппит Ушаков, Ушаков Володялааҕы кытта Владимир Юрий диэн баар этэ уонна Амматтан эмиэ Володя диэн киһи баар этэ, Амма киһитэ. Ньурбаттан бааллар этэ, 4-5 массыына буолан байыаннай чаастарын көһөртөөбүт. Оччолорго ликвидация ырыктык барбыта. Жирганскай өттүгэр, Булуҥ улууһугар барытын перевалочнай базар саржааҥҥа барытын таспыт. Суол, суол олох иис суох кэмнэригэр. Онтон оннук икки да үс да сезон көһүҥҥэ өттү үлэлээбитим. Үлэлээн баран уже бэйэм улууспар эмиэ атын үлэлэрин хааллаабытым. Тохтолго ардыбыт, ол кэйтэ салгыахпыт. Бииргэ болуҥ доҕоттор, ыраатымаҥ тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үлэ киһитэ олох үөһүгэр диэн тиэмэҕэ кэпсэтэ олоробут, сэргээн көрө олоруҥ. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах этиилээх буоларгытыгар эбэтэр баҕа санаалаах буоларгыт эрийиҥ, суруйуҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, тохтолго барыах иннигэр биһиги Александр Александрович кытта кэпсэлэр бу кини хаһан хайдах уһун айан идэтин дьарыгын талбытын туһунан кэпсии билиһин олорбута. Вот ити тиксиигэ бастакы айан саҕаламмыт диэтиҥ да. Тиксиигэ саҕаламмыта. Оттон уһун айан бу суоппарыгар биллэн турар хаамай доҕоро тимир көлөтө буоллаҕа. Хас биирдэ айаҥҥа барыы кэлии эмиэ туспа болҕомтону, күүһү уоҕар эрэ буолуо. Ардыгар оттон ыйы да быһа айанныыр түгэннэр кытта бааллар буолуо. Дьэ кэпсээрэ. Дьэ ити курдук онтон ити туох СССР эстэрин кэнниттэн Булуҥ улууһуттан саҕалааммыт айаннаан киирэн барбытым. Онтон Нижнеленскэй диэн оччолорго билиҥҥитэ Алмаата Анабара компания тэрилтэтэ Нижнеленск диэн көмүһү хостуур, аммаһы хостуур тэрилтэ баар этэ Булуҥ улууһугар. Ол олор ол олорго биһи 2007 сылтан аҕыс сылтан уже таһаҕас таһыытын саҕалаан киирэн барбыппыт. Онно бу кэккэ бэйэм бииргэ үлэлиир уолаттарым, табаарыстарым даҕаны эмиэ үлэлэспиттэрэ. Араас улуустартан барытыттан. Аха, уонна отон үлэм основной айанныырым тухары кыһынын айанныыбын. Туохха зимник бириэмэтигэр. Ити где-то февраль таһаҕаланар. Оччолорго ити 96, 97 сылларга айаҥҥа үлэлии сылдьар кэммитигэр олох трасса олох этэ. Бэйэбит хайытан айанныыр этибит. Уонна дьэ туох конечно сирдьиттээх этибит. Бэйэбит билбэт буоллахпыт. Билигин бұл олох сайда алла. Урут биһи трассалар суолбутугар ыйдаан айанныыр суолбутугар билигин 8-9 күнүнэн эргийэн кэлэр. Ынырык үчүгэй условия буолла буолбат. Билигин дороги Арктики билигин суолу ынырык үчүгэйдик оҥорор. Уонна Алмаз Анабара ити компания тэрилтэ тап дорожниктара туох да наһаа үчүгэйдик оҥороллор. Ол хорох сирдэринэн асфальт курдук оҥорор. Так, те, короче, ити кылгастык итинник. Онтон дальше эттэххэ туох. 2017 сыллаахха ассоциация, региональная ассоциация дальнобойщиков диэн тэрилтэ арыллыбыт арылланар диэн суоппардары түмсэнэр диэн сурах кэлбитэ биһиэхэ. Дьэ ол бириэмэҕэ мин Горнай улууһун аатыттан как представитель киирэммин онтон Дисковская Евдокия Кимовна диэн оччолорго оччолортон билиҥээҥи ылы уже үлэлии сылдьар председателбитин кытта билсибитим. Ити ассоциацияҕа киирэр битигэр кини ассоциацияны 2017 сыллаахха март ыйга регистрациялаппыта. Онтон 5 майга 2017 сыллаахха туох слет оҥорбута. Бастакы слеппутун дальнобойщиктар слеттарын Дьокуускай куоракка оҥорбута. Онтон саҕалааммыт дьэ туох да дьаһай сплощеннай буолбуппут, араас оройуоннар, улуустар бары түмсэммит, хотулар да буоллун, центральный улуустар да буоллун. Күн бүгүҥҥү онтон бу ынырык өйдүгүлэлэһэ сылдьабыт. Тэҥҥэ тутуһаҥ. Тэҥҥэ тутуһабыт. Аны Саамай үчүгэй туга диэн привилегия диэн бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит. Уже урут ысытыр хааны билсибэт буоллахпыт диэн. Ити тоҕуонус сыллар хаҥаларыгар. Ибэс да хуох. Ибэс да хуох. Уонна дьүһүннэринэн эрэ көстөн привет, привет диир буоллаан. Билигин буолар олох бииргэ мунньахтаан, мероприятие айдьаан, түмсэн, хайаан. Уже улус, улус, улуустар бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүөбүт. Ким эрэ ханна эрэ барда даҕаны, онно проблема буоллаҕына уже көмөлөһүү буолар. Содействие. Аны дитиидэргэ уолаттарга бааллар диэбит. Бааллар. Биһиэ көрөөччүбүт студиябытыгар баар диэн этэллэр. Истэбит студияҕа. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэн. Бу Бүлүүттэн Кириллин диэн Элиэнэлэбин бу Маргарита Григорьевна биир ыксалбыт, оскуола үөрэппит, спорка угуйбут киһибит. Кини угуйбутунан биһиги Алло. Хаҥар-хаҥар истэ олоробут. Биһиги хэттуон спорынан бартынан дьарыктаммыппыт сүүрүүнэн, баскетболунан, волейболунан, атах оонньуутунан. Онно ити Григорьев Николай Юрьевичтэн министр спорта эмиэ Маргарита Егоровна ученига этэ. Уонна бу Маргарита Егоровна 15 сааһынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Маннык здоровай буоллун, үөрэ көтөһөрүттэн барыта махтал. Махтал. Биир дойдулаахтарын эрийэллэр. Спасибо. Дьэ курдук. Дойдулаахтар ута үөрэллэр буолла. Батта. Төһөлөөх элбэх оҕону ыччаты үөрэттэҕин кинилэр эмиэ үөрүгүн тэҥҥэ үлэстэр буоллахтара. Дьэ, Галина Дмитриевна, быраас идэтин талаҥҥын үлэлээбитиҥ быйыл 52 сыла кыспа буллахпа. 52 ди? Да, да. Элбэҕэ. Дьоботтон буйрун халааттаах аанньал буолар эйиэхэ хаһан хайдах этэй, баҕар ким эбитэ сирдээбитэ эбитэ дуу? Отон мин кыра эрдэхпиттэн бэйэм хайдах эрэ ис-иһиттэн бэйэм дьоннору эмтиирбин сөбүлүүр быһыылаах этим. Тоҕо эмтиэхпин баҕарар быһыылаах этим. Кыра оҕо быһыытынан куукулалары иҥнэри оонньоон иҥнэн баран ол барытын бэрэбээскэлээн укуоллаан онно үөрэммитим. Мин Майаҕа 67 сыллаахха Майа оскуолатын бүтэрэрбэр миэхэ наһаа үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ. Химия учуутала Изабелла Сергеевна Баишева уһуйбута үчүгэйдик. Физика учуутала Порядин Виктор Николаевич. Ол көмөлөрүнэн миһиги буоллаҕына наһаа үчүгэйдик үөрэтиллэн, уһуйан туохтак репетитора инне улахан конкурса он биир миэстэ он киһини туохтаан киһигэр киирэн медицинскэй факультетка киирэн үөрэммиппит. Ол миэхэ улахан тугу биэрбит стимулу. Биһи ол хаҕана алтон сыллааҕы алтон сэттэ сыллаах туохтары поколение 60-х было. Ол иһин биһи коммунизм идеалларын наһаа тутуһар этибит. Потому что мин дьоннорум барыта партийный сэбиэскэй үлэһиттэр этэ. Олор олох идеал коммунизма диэн туох баар этэ буолбат да хас да лозунгнаҕа иҥэрилэр. Ол иһин биһиги наһаа үчүгэйдик кыһанан үөрэммиппит олоҕун. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы биһиги үөрэтэн тахсар этибит. Наһаа онно мээнэ ыарахан үөрэҕэ этэ. Потому что медицина үөрэҕэ уопсайынан наһаа элбэх ааҕыыны требуйдуур, элбэх памяттаах буолуоххун наада. Ону буоллаҕына биһиэттэн үөрэнэн туохтаан бүтэрбиппит. Миигин наһаа үчүгэйдик эмиэ ол хаҕана руководитель эмиэ киэн Раиса Георгиевна диэн биһини туохтаах уһуйбута бастакы туохха үөрэххэ. Кини биһини группатыгар олор бэйэтин ийэ курдук кыһанар этэ. Хас биирбитин бэйэтин такалаан эмиэ үөрэтэн оннук туохтаабыта. Миэхэ повезло, что у меня были хорошие учителя. Оннук. Мин ити Якутскай Якутскайдааҕы куорат балыыһатыгар үөрэтэрбэр, үлэлиирбэр барыта кини куорат туох баар ыарыһахтарын барытын кини скорый помощынан киирэн эмтэнэллэр этэ. Түүннэри күннэри. Биһи онно эдэр быраастар иккилиитэ үстүүтэ дьуһурнайдаан онно туох баар ыарыһахтары көрөн, олохтору быыһаан, онно экстренный туохха медицинаҕа үөрэммиппит. Улаханнык Онтон 2004 сыллаахха буоллаҕына Николай Николаевич Васильев диэн биһи главный врачпыт көмөтүнэн пульмонология отделениета аһыллыбыта. Саха сиригэр бастакы отделениета хаһан да оннук аһыллыбатах этэ. Онно Баһылай Михайлович Макаров, Аграфена Николаевна Аргунова диэн туохпут научный руководителбит көмөлөтүнэн мин буоллаҕына үлэҕэ киирбитим. Онтон 2006 сыллаахтан заведующайынан үлэлээн кэлбитим. Тоҕо диэтэргэ биһиэхэ бу Саха сиригэр туохха условия наһаа ыараххан. Ол иһин тыҥы ыарыһахтаах дьон наһаа элбэхтэр. Особенно эр дьоннор, наһаа элбэх табахтыыр эр дьоннор, хроническай обструктивный ыарыылаах дьоннор элбэхтэр, астмалаах да, пневмониялаах курдук. Олор буоллаҕына биһиэ балыыһабытыгар 35 койка кэлэннэр эмтэнэллэр этэ барыта. Мин хас да быраас эдэр оҕолору үөрэппитим онно. Бэйэм такайан биир үлэлээбиппит. Холобур, ити Яковлева Римма Николаевна диэн туохха главный бырааһынан үлэлэһдьибитэ туохха медцентр города Якутска. Барашко Татьяна Викторовна диэн эмиэ эмиэ биһиги отделениебит үлэлээн эмиэ терапия заведующая буолан үлэлиһиддьибитэ. Онно миин кытта эмиэ Климова Ольга Алексеевна, Иванова Марианна Дольфовна курдук эдэр үчүгэй быраастар үөрэммиттэрэ. Ити биһи отделениебит улахан көмөтө диэн особенно ковид кэмигэр биллибитэ. Потому что ол наһаа ыарахан пандемия буолбут этэ. Онно буоллаҕына ити биһи отделениебитигэр туох баар ыарахан ыарыһахтары барытын туохтан республикаттан куораттан барытыттан тиийэн аҕалаллар этэ. Дьонно ким уйана-хатана барыта биллибитэ. Биһи коллективпит онно олох наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ. Холобур, биһи старший медсестрабыт Егор Сардана Никандровна олоҕун толугун ууран туран өлөр дылы үлэлээн, билигин отделение кини аатын сүгэр старший сестра. Ол ол буоллаҕына хаһан даҕаны туохха республикаҕа даҕаны Россияҕа да оннук уоҕа булуо. Ол кини үтүөтүн туохтаан тэрийэр тугун тугун таайаннар. Уонна биир медсестрабыт туохта Мишустин аат илтиттэн Святой Лука медалынан наҕараадаламмыт. Ол эмиэ тоже редкая медсестра. Мин буоллаҕына ол алтаҕына хаспынан телемедицинскэй тугу баһылаабытым консультацияны ковид кэмигэр үлэ игин киһи кэлэр этэ тугунан тугунан компьютерный тугунан ыыталлар этэ тугунан информация олору бартын наардаан хорохторун санавиацияны манна куоракка алтараан хорохтору бола сүбэлээн оннук үлэлээбиппит. Ол икки үс сыл наһаа страшный этэ олоҕо туохтан ырыктааха үлэлэр. Онтон туохтаан пенсия тахсан бараммын бу туохха гинекология уонна инфекционное отделение терапияны үлэлиһиджабын. Туохтаах ыарахан ыарахтар туохтаах ну беременный дьахталары үлэлиһиджабын. Үлэбин олун наһаа хөбүлүүбүн. Үлэбэр кэллэхпинэ бүгүн Маргарита Григорьевна биһиэме бирге радио туохтааппыт туох бар ыарыгын туоххун бартын умнан туох бар били олоҕуҥ туоҕун кыһалҕатын умнаҥҥын бартын үлэҕэр аныыгын. Ону миэхэ үлэ дьол диэн ааттанар. Үлэ туох мин кыайан хайдар эрэ табыллыбат курдукпун. Тугум эрэ тиийбэт курдук. Тугум эрэ тиийбэт курдук. Үлэҕэ тиийдэхпин ыарыым, тугум барыта умнуллан, настроением көтөҕүллэн барар. Уонна миһаныахпар быраас диэн мээнэ киһи үөрэммэт үлэтэ, үөрэҕэ быһыылаах. Киһини кытта үчүгэйдик кэпсэтиэххэ наада, кини санаатын барытын табыахха наада. Олох кинигэ көмөлөһөр туохтаах буолуохтааххын, баҕалаах буолуохтааххын. Уонна постоянно бу басчааҥы үөрэниэххин наада. Махтал, билигин биһиги угуйукка барабыт доҕоттор. Эргиллиэхпит бииргэ олуҥ, сэргээн истэ олору. Күндү көрөөччүлэрбит, үлэ киһитэ бириэмийэ лауреаттарын кытта биһиги бүгүн олох үһүгэр кэпсэтэ олоробут. Тохтобул кэмигэр биһиэхэ төлөпүөн кэлэ дииллэр. Дьон санаатын истиэҕиҥ, студия таһаарыаҕыҥ. Алло, үтүө киэһэннэн. Алло, үтүө киэһэннэн. Бу дьэ наһаа үтүө үлэһит дьоннор бүгүн кэпсэтиигэ тахсан олороруттан наһаа үөрдүм, астынным. Үлэһит дьоннор уонна бу үчүгэй улахан наҕараада тиксибиттэринэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу Маргарита Григорьевна 85 сааһын туолбутунан уонна бу үлэлии сылдьарынан сүүрэ көтө сылдьарынан эҕэрдэ. Уонна ким Галина Дмитриевна коллегам баллааттым мин эмиэ медицина ветеранабын отуттан тахса сыл лабораннаабытым уонна пенсия тахсыбытым эдэр ыччаттарга туораан биэрэн ону мин дьэ бу медиктэргэ бу сэбиэс саҕана олох геройдуу үлэлээбиттэрэ диэн олох хайдахпын эрэ сөп олох бэйэлэрин олохторун толугууран тураннар Сорохтор онтон эмиэ олохтон эмиэ барбыттара сыстаннар. Онон дьэ ыарахан баай кэмҥэ биһи медициналарбыт Сахабыт сирин медицината олох дьахайын үчүгэйдик үлэлээннэр дьон бөҕөнү тыыннаах ордорбуттар бу пандемия иһин этэҥҥэ ааспыта диибин. Онон өссө төгүл эһиги эҕэрдэлиибин дьэ маладьыастар бу биэһин икки сыл диэн үлэ диэн алдьархай 63 сылы быһа үлэлээһин диэн олох Буолах туруу үлэһит дьоннор бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнэн баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьаргытыттан киһи астынар. Уонна мин маннык Галина Дмитриевнаттан маннык диэн ыйытыылаахпын. Ити билиэнчэ медицина хайдан компьютеринэн көрөллөр, истэллэр уонна запись диэн олохтоммута. Ол записка буоллаҕына наһаа уһун кэтэһэҕин. Били куһааннык эттэххэ өлөн-өлөн бүппүтүн кэннэ тиллэр-тиллэн бүппүтүн кэннэ ол приемҥар бараҕын. Ыйы быһа кэтэһэҕин, ый аҥаары кэтэһэҕин. Ити балаһыанньаны эн туох дии саныыгыный? Мин уопсайынан медик ыырым быһыытынан ити урут оттон Сэбиэскэй Сойуус саҕана приемҥа төһөлөөх киһини көрөн эмтээн, уочаратынан көрөн-истэн эмтээн ыыталлара, эмтииллэр, көрөллөр-истэллэр этэ. Ручканан уһуруйан үлэлээннэр, туохтан Сөп. компьютер да туһа суох этэ. Оны эн туох диэхэ билиҥҥи балаһыанньаны баларын. Сөп. Тааттаттан татыы кэрийдэ. Дьэ кэрийдин ону. Мин буоллаҕына итиннэ боппуруоска этиэм этэ туохха билигин узкий специалистэр диэн аҕыйахтар. Онно киһи наһаа элбэх суруйтарар буолуо, ол иһин онтон оннук буолар буолуохтаах. Биһи буоллаҕына куорат балыыһа киэнэ была телемедицина буоллаҕына биир күн иһигэр туох эппиэти биэрэр. Оройуон киэнигэр. Онон ити поликлиника тугун мин эппиэттиир кыаҕым суох. Онон четко кинилэртэн поликлиникалартан бэлэтиттэн ыйытыахха наада. Министерствотыттан бэйэтиттэн хайдах ол туоҕун. Галина Федоровна, маннык бэргэн этии бар. Медицинаҕа сүрүн эминэн быраас бэйэтэ буолар диэн. Иннэн төһө сөпсөһөҕүн? Туох дигини? Медицинаҕа сүрүн эминэн быраас бэйэтэ буолар диэн бэргэн этии бар. Тоннук этэргэ тылтан киһи үтүөрэр диэн. Дальше үчүгэйдик кэпсэттэххинэ, иҥнээтэххинэ, ыарыһаҕыҥ атыннык уже сирэйэ-хараҕа сымнаан үтүөрэргэ барар. Оннук, потому что киһиэхэ тыл наада. Үчүгэйдик кэпсэтэр наада. Билиҥҥи туохха оҕолор буоллаҕына куһаҕаннара диэн ити туохха наһаа компьютерга олороннор кыайан социально кыайан дьоннору кытта кэпсэппэттэр. Ол улахан буоллаҕына үөрэх наада. Киһини киһини кытта кэпсэтэр. Мин холобур дьоннору кытта любой туохха тема кэпсэтиэхпин сөп. Быраас уонна киһи наһаа туох быһыынан культуралаах буолуохтаах, ааҕыахтаах, бэйэтин медицинэлэри буолбатах, художественный литератураны, онно буоллаҕына атын да туохтары билэр наада. Үрдүк туохтаах буоллахтаах, культуралаах буолуохтаах. Оччоҕо быраастар буолаҕын. Оччоҕо эрэ киһини кыттан тэҥҥэ кэпсэтэн даже ну тугу кини санаатын бигэтин бартын билиэх психолог буолуохха наада онно. Сөбүлэһэбит. Студияға көрөөчү Паристиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уйбаан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Үлэ киһитэ диэн туох да бэттээхэй бу номинация өрөспүүбүлүкэ баар буолбута аһары үчүгэй. Чуолаан Бу сүрдээх ыарахан успуорка Василий Николаевич Дьосковскай олороруттан киһи аһары үөрэр. Бу уол сүрдээх успуорка уһуннук үлэлээн, сыралаах үлэтин сыаналаабыттарын өрөспүүбүлүкэ дьоно убаастаабыттара бу биһиэхэ боростуой дьоҥҥо холобур буолбута төрүт үчүгэй. Уонна ити хаамай уһун сыллар уһуннук үлэлээбит 63 сыл үлэлээбит киһи диэн бу туох да сүрдээх бэртээхэй холобур ыччаттарга көрдөрбүт дьоннор бааларыттан киһи эмиэ үөрэр. Манна дэсэ тиэҕэ баҕарыллар Томпоттон Халачев Григорьевич диэн Мэҥэ Хаҥалас дьабылтан төрүттээх уол эмиэ үлэ үлэ киһитэ диэн номинацияны ылан турар. Ол бу передачаҕа кыттыбатах быһыылаах, аата көстүбэт. Ол уол эмиэ туох да кыра эрдэҕиттэн суопардаан, суопар идэтин күүскэ баһылаан, ити суопар уолаттар курдук сылдьыбыт киһи Томпоҕо билигин даҕаны чэгиэн баатык үлэлии сылдьарыттан киһи үөрэр. Бу дьоннорго мин санаам маннык. Бастакытынан, өскөтө биһи үлэ киһитин убаастыыр буоллахпытына, бу Дьокуускай куоракка үлэ киһитэ диэн истиэндэ оҥоһуллуон наада этэ. Тоҕо диэтэргит, биһи үлэ дьоннорун бу саҥа үс эрэ сылга ааттарын сорох-сорохтор билбэттэрэ да буолуо. Ону маны хаамай килбиэннээх куорат сиригэр ааттарын-суолларын сөдө суруйан, манна дьон көрө сылдьар, кэлин бил барбыт дьону көрө сылдьалларыгар истиэндэни боппуруоһун күүскэ туруорсуоххайын диэн бу Арамааҥҥа, Роман Алексеевка тоһоҕолоон этэбин. Ианаат. Иван Аритович, махтанабыт. Өрүү буоларын курдук олус сөптөөх боппуруоһу көтөхтүм диэххэ. Туһалаах. Бытта. Отут арааһа тустаах министерство. Мин буолбакка оттон бу тустаах министерство киһи кэлэн олорор, онон арааһа оттон болҕомтолуохтара буоллаабыт да. Болҕомтолуохпут, аха. Эми да хөпкө тыллар. Баран, баран кэпсэтим. Номинация, номинация маннык таққа киһи ханнары тиэн көрөр буолар эмиэ дьон эргими холобур оҥосту этэ буолла. Вот, хөбүлэһэр нигит. Дьэ, Василий Николаевич, Эн үлэлээбит кэмин устата гиирэ спордугар икки аан дойду, сүрбэ Россия кылаастаах, хүрбэттэн тахса саха сирин маастарын иитэн таһаарбытын биллэ. Биллэн турар, элбэх сыраттан, дьарыктан, үөрэтииттэн тахсар үлэ түмүгэ буоллаҕа. Дини кэпсээр. Оттон үлэлээн атта кэллэхпит. Төрдүөн сыл устататтан бу гиирэ спордун наар тутаһарыттым. Хороҕор буллаттым ити Марина эппитим курдук уларыы-тэлэрии кэмигэр хамнаһа да суох сылдьыбытым атын үлэҕиттэн. Учуутал игин ол гынан иһин биир оттон дьонноро оҕолору иһин биир дьарыктыы сылдьыбытым. Ол түмүгэ тэн бу бириэмийэ биэрдилэр дии саныыбын. Оттон ити эппиккэ курдук илдьигэттэн гиирэ спорда сүрдээх ыарахан уонна ити итини маастар буолааһын, тем более оттон норуоттар икки ардыллана кылаастаах успуон маастара буоларга, Россияны кыайарга, аан дойдуну кыайарга, Европаны кыайарга түһүрдээх үрдээх улахан ити үлэттэн тахсар. Вот ити тэминнэрэ үлэбиттэн буотах буолла. Элбэх киһи үлэлиир. Бу спортсмен бэйэтэ даҕаны оттон этэргэ дылы олох туох баарын барытын ууран туран итинник ити дьарыктанан күрэхтэһэн итинник кыайыыны ситиһэр. Вот биһи спорт үрдээх ыарахан спорт. Огон баран оттон биһи спортпут ити бэйэни бэйэни кытта бурдук күрэхтэһии диэн. Биһи бэйэбитин кытта бурдук утарыта тураммыт бурдук күрэхтэһэр. Тоҕо диэтэххэ биһини мин холобура бурдук спортсмен гиревой спортка бурдук спортсмен киһини кытта утары туран бурдук тустубат, охсуспат, боксаласпат буолла. Гирэни кытта. То есть бэйэҕин кыайыаххын наада. Үөрэммит кэмнэргин ахтан астахха уонна бу тэҥҥэ үөрэннэхтэргин кытта тэҥҥэ эмиэ үлэлии сылдьарым буолуо араас кэмнэргэ. Оттон мин педучилищеҕа тэһэттэн 9 сыллаахха киирбитим. Онно икки сылынан уже аҕа 11 сыллаахха бүтэрбитим. Биир үөрэнэрбит саҕана бу Саха эригэр туох физкультурнай үөрэхтээһин диэн ити педучилище баар этэ. Оннук. Педучилище номер один. Онно дьэ бара ааттаахтар бары бааллар этэ. Тустууктар, ити аатырбыт тустууктар. Мин бииргэ үөрэммит, биир курска үөрэммит ити табаарыстарым, үөлээннээхтэрим Петр Иннокентьевич Бурцев, били ити Манчаары аатынан кииҥҥэ эмиэ хапсаҕайга старший тренер, кини оттон эмиэ улахан маастар. Союзка импрезердүү сылдьыбыта эдэрдэргэ. Мин бииргэ үөрэммит табаарыһым Максим Аммосов диэн баар, били Сунтаарга баар. Ити юношаларга Союз чемпиона буола сылдьыбыта. Вот итинник улахан уонна боксердар деген ити Николай Никитин, Иван Евсеев боксердар, ити барыта биһи туохтар биһи кэммитигэр үөрэммиттэрэ, ити Роман Цыпандиннаах. Вот. Чуть-чуть мин иннибэр ити Виктор Ефремов биир бу боксербу бүтэрбитэ. Уонна Артур Иннокентьевич аатырбыт тренер Пахомов эмиэттэн бииргэ почти бүтэрбиппит кини. Утарыта бурду хосколорун. Студиябытыгар түлүппүөн бар, доҕоттор истиэххэйиҥ. Алло. Алло, здорово, Үтүөгээн. Бу Москвабын. Үлэ киһитэ диэн номинацията бу улахан сөптөөх, сөптөөх дьаһал диибин. Онон бу туохтарга ити тренердэр, ити физкультурниктар, спортсменнар, врачтар самый сөптөөх туох диэн кандидаттар, лауреаттар диэн туохтугун биһириибин. Оттон самай-самай Саха сиригэр күнү холбуйар киһи Кочегар диэн баара. 12 ыйтан аҕыс ыйа биһиэнэ кыһын диэн ырыа ыллыыбыт дии. Ону аҕыс ыйы быһа үлэлиир кочегары биирдэ бит түһэрэллэр дуу дии. Константин Торовов диэн киһиттэн чопчулаан ыйытабын. Оннук. Аха. Сөп, махтал ыйытыҥ иһин. Константин Игоревич, инньэ. Ата эппитим курдук любой тэрилтэ бэйэтэ талар, бэйэтэ түһэриэн сөп. Дьоннорун биһиги премиябытыгар, премия головы. Ол иһин ото баҕалаах буллан ото кэпсэттин. Тохторун кытта салайааччыларын кытта. Онна инник премия миин түһэрсинин аныгыскы сылга. Эти кини бэйэтин эппэт холобура били холобурдаан этэр. Холобурдаан. Үлэһит дьоннор, хачыгардар игин диэн. Биллэн турартан үлэ тэрилтэ түһэриэн хөп буоллаабыт да. Онно хааччах уох. Бат да. Туох диэн оттон Василий Николаевич алгы иҥкетте кэпсэттэххэ. Тус бэйэҥ оттон гиирэннэн эми оттон дьарыктаннаҕын, гиирэннэн эми күрэхтэстэҕин, көрдөрүүлэргин кыратык кэпсиир буолла. Хаһан хайда бу үлэлээбит тылларын тухарытын тренердээбит күрэхтэспит түгэннэрин бааллар. Мин отто туох Эми тиһэ киирэ буолду. Бес Манчаары спартакиадатыгар кыттыбытым. Иккитигэр бастаабытым. Ити. 15 сыллаахха Бүлүүгэ. Онно 10 сыллаахха манна Дьокуускайга. Уонна үһүгэр призердаабытым. Оннуттан туох үс спортивный игры кыттыбытым. Иккитигэр бастаабытым, биирдэ үһүс миэстэ буолбутум. Оннуттан Россияҕа иккитэ үһүс миэстэ буола сылдьыбытым. Бэйэм оттон саха уонна Россия спордун маастарабын. Бу гиирэ спорду Манчаары оонньуута төрүттэн ньыгаттан саҕаланыаҕыттан ба? Ааха. Аан бастаан оттон тэрийбит ким Афанасий Егорович Алексеев биһигиттэн бар суоҕуттан быйыл олохтон барбыта убаастабыллаах бу спордуттан бу хака иһиригэр хаамай отто улахан таһаарбыт. Кини бу бастакы Манчаары спартакиадата программаҕа киллэрбитэ. 68 сыллаахха этэ дуу. Аха сыыспах буоллахпына оннук аха. Ол онтон ата баар гиирэ спорда. Оннуга. Оттон бу үлэ киһитэ номинацияҕа, бириэмийэҕэ тикси биллэн туруттан эһиги тэрилтэҕит үлэлиир аат ааттаан бу маннык түһэрдэҕэ дебат. Тэрилтэҕитигэр биллэн турартан махталгыт муҥура суох буолуохтаах. Ити туһунан кырата Канадастаар буоллаха. Сан Саныч, нахайдаҕай? Ити бу түгэнинэн туһанан туһанан тураммын бастатан туран биһигини ыраах айан суоппардарын дальнобойщиктары поддержкалаабыт уонна кинилэри кинилэр кыһалҕаларын өйдөөн арааһына ити постмажорнай балаһыанньаҕа түбэспит ситуацияларга ынырыктаах көмөнү оҥорор биһи ассоциациябыт потому что ууга да түстэхтэринэ гаражтаах массыыналар да майааллаҕына саахалланыы түгэнигэр ынырыктык көмөлөһөллөр. Онон бу түгэнинэн туһанаммын ассоциациябыт председателигэр Десковская Евдокия Кимовнаҕа махталбын тиэрдэбин. Бастатан туран уонна уолла биир идэлээх үөлэнээхтэрбэр эмиэ бу ааспыт тиимньиги үчүгэйдик этэҥҥэ ааспыттарынан барыларын эҕэрдэлиибин. Оннука. Баарын ассоциацияны тойчубады кэпсээбитиҥ дии. Маргарита Григорьевна, оттон эн эппиттеригэр бу үлэ киһитэ бириэмийэҕэ эйигин түһэрдибит диэбиттэригэр хайдах ылыммыккыный, биллэн туруттан сэмик киһи буоларын быһыытынан соһуйа дэстибитиҥ буолуо. Онтон үлэлиир тэрилтэлээхпин билигин Центр адаптивной физкультуры диэн. Вот олортон бээлэрэ инициатива көтөҕөн түһэрбиттэр этэ. Быйылтан үбүлэйбинэн сибээстээн быһылаах эмиэ. Туонна самый барылаттан хамы саастаах киһимин буоллаан буолла. Вот махтанам олох бэйэм коллективкар дьаха махтанабын. Үрдээ үчүгэй коллективка үлэлиирбиттэн наһаа үөрэбин. Иванов Ньургун Валерьевич диэн директордаахпыт. Кини заместитель Анастасия Семеновна диэн эмиэ баар. Ол кинилэр поддержкаларынан тон кинилэр түһэрэннэр тон таҕыста. Уонна ким түһэриэ? Дьэ ити улахан сүрдээх улахан уораҕайга Гагарин аатар аатын сүгэр дыбарыаска бу үлэ киһитэ бириэмэни Ил Дархан илиититтэн тутар хайдах этэй туох ханнык иэйиилэр хаба кууспуттара эйиигин? Долгутуулаах буола биллэн. О, долгутуулаах бэ буоллаа дии. Дьинэ быйылгы быйыл тахсыбыт номинациялар дьоннор бүтүннүлэрэ олох достойнайдар дии санаатым. То диэтэххэ бары саастаах дьоннор. Саастаах дьоннор уонна олох үчүгэйдик ааспыта уонна организацията эйигин барыта үчүгэй этэ. Былырыҥҥылары көрдөххө, ити эппиккит баарын эппиккит ти былырыын 100 хасара киһи оннук батта 100 хас киһи түспүт заявка. Онтон биэһэн киһини ыларга, конечно, олох выбора нет. Выбора нет. Ол иһин буоллаана бары эдэр мен харскарын көрбүтүм барыларын бары эдэр баай оҕолор кыргыттар уолаттар. Вот ону как-то было обидно. Онтон оказывается киһи аҕайах буолан оннук тахсыбыттар эбит дии санаабытым мин. Ото быйылгы диэн 300-тэн тахха киһиттэн набордаттахха биэһэн киһини булуохха сөп. Быйылгылар бары достойныйдар. Бары саастаах кырдьаҕас дьоннор түбэстилэр. Оннука. Вот ону мин үрдээн астынным. Онно Ил Дархаҥҥа Айсен Сергеевичка биһи бары махтанабыт, махталбытын тириэрдэбит. Вот итинник номинация оҥорбута наһаа үчүгэй. Онон сылын аайы киһи элбээн иһиэ дии саныыбын. Ону выбор большой будет. Быйыл хамый эдэрдэрэ чудо хастаат. А? Быйыл биэн киһиттэн хамый эдэрдэрэ чудо хастаат. Да. Студияҕа төлөпүөн бар. Истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн дорооболорун. Бу Болоҥ олоҕуттан Баһылай Иванович Бурцев диэн тиийдим. Дьэ бу үлэ дьонун өйдөтү сыаналаан үчүгэйдик оттон ити бэлиэтиллэрин олох олох иккилибинэн уунабын. Ол курдук бэйэм бэйэм үлэбин саҕалаабытым 72 72 сыллаахха трудовой книжкабынан дакаастанан бэйэм ити тохтуом этэ тыа сиригэр үлэ киһитэ баар буоллаҕына тыа сирэ инники кэскиллээх, инники олохтоох, тыа сиригэр механизация буоллун, туох буоллун, ити сүөһү иитиитэ буоллун, управление буоллун, барыта биир кэлим биир тутуспут салаалар. Ол курдук биһиги үлэлээн кэлбиппит. Оттон ити механизация өттүнэн таарыйар эбит буоллахха, 77 сыллаахтан газ биэһэн биир массыынаттан саҕалаан үлэлээбит киһи олоробун. Күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьабын. Эттон ыккылтан ол курдук буола этиһи билин суолу-ииһи таарыйан ааспытыгар урукку суолларга хайдах курдук тоҥон-хатан айаннаан хайдах эрэйи көрөн кэбиппитин ити кыра-кыратык өйбөр охсулла олорор. Урукку үлэлэр хайдах курдук хайдах курдук кыра эрдэхпититтэн улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээн, тэҥҥэ туруулаһан тыа сирин туһугар, барыбыт туһугар, ас-үөл туһугар үлэлээн кэлбиппитин хайдах курдук коллектив этибитий диэммин ити тыа тыа сиригэр олохтоохтору хайдах билигин дьэ өйдөөн сыаналаан эрэллэригэр туох да үөрэ үөрэ истэбин. Ол курдук дөссө даҕаны ити инники өттүгэр ити үлэлэр бара туралларын итинник үйэтитэр үйэлэр бара туралларыгар баҕарабын уонна бу Дьокуускай куоракка республикаҕа үрдүнэн саас кэлэн турар диэн саас сааһы көссө диэн дьэ билигин уруйдуубут айхаллыыбыт. Ол түмүгэр буола мин бэйэм суруйбут сааскы туман диэн туман диэн бу үлэ дьонугар анааммын бэлэх ыытыахпын баҕарабын. Сарсыардааҥҥы туман көтүүтэ дьыбар дьалты барыыта, дьэргэлгэн көтүүтэ түүҥҥү түүл курдук, түмэни туманы быыһынан барыһан көстө-көстө сүтэллэр дьиэлэр. Тимир көлө ньиргийэ, ыт көлө уһукта, түүҥҥү тоҥоттон көмүрүө хаар, дөксө дөбөһүйэн сымныы илигинэ, сарсыарда үлэҕэ дьон-сэргэ күннүүн күрэстэһэ, тиэтэйэ-саарайа хаамыахтарын иннинэ. Дэриэбинэм уһуктуохча буолуута хаамабын сахам тылын сааһылыы, сааскы туман ураты дьикти кэрэ дэхси көстүүтэ. Айылҕа ураты дьикти абылаҥа, ил гынар сылаас салгына, сыта-сымара минньигэһэ устар туман наҕыллык наҕылыйа. Хаамсарга дылы сэргэстэһэ, сылааһынан угуттуу Сахам сирин сааскытын сипсийэр сибигинэйиитэ туманым. Сааскы туман айылҕа бэлэҕэ, сааскы туман айылҕа ырыата, сааскы туман айылҕа дьиктитэ, сааскы туман сааскы туман айылҕа абылаҥа, сааскы айылҕа уоскулаҥ үҥкүүтэ уһуктуута буоллаҕа. Итинник тураммын мин бар дьоммун бу сааһы көрсө бу бу үчүгэй баҕатык дөссө даҕаны бу бар дьон туһугар диэн бу үлэҕэ хамнаспыт дөссө сыаналанан бар кэлэр көлүөнэҕэ бэриллэн үйэтитиллэн турарын туһугар бу үлэлээх үйэлээх кэпсэтии барар турарыгар дөссө да бара турдун диэн баҕа анаабын тириэрдэн туран махталбын тиэрттэҕим буолуохтун. Өп махтал. Булунта диһертылар махтанабыт олус үчүгэй хоһоон. Галина Дмитриевна, оттон бу үлэ киһитэ бириимэ туһунан тус бэйэҥ санааҥ, уонна оттон биллэн турар бу тэрилтэҕэр эмиэ махтанал тылларыҥ бу таххан олороҥҥун этэриҥ буолуо. Мин туохха Алена Михайловна главный врач эппитигэр уонна сөбүлэспитим, потому что мин аныахпар мин мин эрэ аатым буолбатах балыыһа аатыгар диэн. Биһиги балыыһа наһаа элбэх үлэлээх, туохтаах. Элбэх үчүгэй быраастардаах. Ол гынан баран, оттон миигин талбыттар миэхэ улахан долгутуулаах этэ. Онон мин бэйэм эти миэхэ анаабыттар, мин балыыһаҕа барытыгар анаабыттар дии саныыбын. Потому что мин эрэ буолбатах, мин курдук үлэлиир дьоннор элбэхтэр. Холобур, биһиэхэ доска почета диэн бар, онно отуттан тахса сыл үлэлээбит туохтары үлэһиттэр бааллар. Онтон отуттан тахса киһи баар. Ол хас билдиитэ бэйэтин тугар облаһыгар үчүгэйдик үлэлиир буолуохтаах. Так что мин просто, как говорится, пришлось ко времени к этому не дии саныыбын. Он улахан бэйэм коллективпар махтанабын. Уонна өссө даже үчүгэйдик үлэлии сылдьалларыгар баҕарабын. Оннук. Бүгүн оттон ити олус үчүгэйдикэн бу үөрэппит учууталларгын, аҕа наставниктаргын ахтан аастыҥ дибит. Оннук. Киһи наставнига суох быраастар хайдах да кыһын үлэлиир кыахпыт суох. Потому что ити быраас үөрэҕин наһаа ыараххан. Сразу студент кэнниттэн киһи кыайан быраастаабат. 200 сыл буолан баран, 5 сыл буолан баран биирдэ хайда эрэ киһи оннук үөрэнэр быһыылаах. Муммут кус оҕо курдук кэлэн бастаан. Оннук буолбут. Үлэҕэр. Василий Николаевич, бу үлэ киһитэ бириимэ туһунан тус санааҕын үллэстибэккин. Мин бу Таманна олорор дьоҥҥо этиэм этим. Бу үһүс төгүлүн кытынным мин. Онон үсүһүгэр бу буоллум бириэмийэ. Бастакы иккитигэр эмиэ конкурска эмиэ да заявка ыыппыттара коллективпыттан. Аны уоллааттан мин уонна бэйэм аттахайтар хоччо-бачча итэҕэйбэт этим. Бу буолуом диэн мин аны даже ити дьиэ кэргэммэр вообще билбэтэхтэрэ икки сыл устата. Ото сүһүгэр буоллаҕына чэ иһин биир быйыл эмиэ иһин биир буолбатын буолла диэм бэйэм иһин биир этэн кэбиспитим чэ мээнэ. Онон буолан хааллым. Онон ити махтаным ититэ коллективпэр. Коллективим биһиэнэ сүрдээх эйэлээх үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьабыт бары. Дириэктэрбит Геннадий Анатольевич Васильев, кини Ил Түмэн депутата. Так, уонна кини холбуйааччыта Иван Иванович Борисов, уонна бу биһи федерациябыт туга председателэ кини. Вот. Онто коллективпыт үрдэ үчүгэй, бары үчүгэй бааты үлэлии сылдьабыт. Ким да ким да кимҥэ да туохта диэн маннык туора түһүү суох. Вот. Просто үлэлиэххин эрэ баҕараҕын. Оннук. Онуттан дьоҥҥо сэргэҕэ сүбэ-ама диэбит курдук дебатта. Александр Савич, оттон урут атын этэ билигин ити массаларбыт таҕан атыттар диэххэ омук араас массана элбэх. Уһун айан суоппардарга холборо тугу этиэҥ сүбэлиэҥ этэй бэйэҥ уопуккуттан үлэстэҥҥин. Биир-икки тыл. Бастатан туран, түгэнинэн туһанан бу миигин маннык үлэҕэ уһуйан үөрэппит учууталларбар махтанабын. Бу түгэнинэн туһанан күөх экран через Бурнашов Баһылай Баһылаевич диэн механикпытыгар авто билиҥҥитинэн автодорожнай техникум Уус Алданнааҕы туга уруккута успуту 19 диэн. Ол киһи мин үөрэнэр сылларбар ынырыктык такайан хайаан массыынаны ыытарга, хайдах обслуживайдыырга үөрэтэн үлэһит буоларга үөрэппит учууталларбар ынырыктым махтанабын. Такайбыт дьоммор уонна маастарбар үс сылы быһа үөрэппит Охлопков Алексей Андреевич диэн үс төгүллээх спорт маастара, Советский Союз спордун маастара, вольный борьба уонна Курецкай тустууга баҕар билэргит буолуо иһими. Ол киһиэхэ ону эмиэ махтанабын. Маргарита Григорьевна, биир-икки тылынан дьон кэргээ тугу баҕарыҥ этэй? Оттон бэйэм коллективпар адьахха махтаныахпын баҕарабын. Вот, биһи коллективпыт сүрдээх дружный үчүгэйбэ коллектив. Уонна бүлүүлэрбэр эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Бүлүүгэ оттон элбэх ыл үлэлээтэҕим диэттэн. Уонна туох диэхпиний, барыларга үчүгэйи кэлэр сылга эмиэ убугурдук эмиэ дьонноро үлэ үөһүгэр сылдьар дьонноро эмиэ номинация түһэрэннэр аһардаллара эбит үчүгэй буолуо этэ. Уонна Айсен Сергеевичка улахан махтал маннык номинация оҥорбуттар оннук батта. Вот оннуттан сылын аайы маннык хаастаах дьоннор таххан иһэр буоллахтарына олоҕо үчүгэй буолуо. Оннук. Оннук. Онон кинилэргэ олоҕо үчүгэй. Махтал. Мин баҕарыам этэ чөл олоҕу тутуһаргытыгар барытыгар Саха сирин олохтоохторугар, потому что бачча тыйыс туохтаах сирдээх дойдулаах ол дьүнэн манна наһаа биһи туруулаһан олорон ити эр дьоннорбут хайдах суоҕа кытталларын хайдах туохтук герой буолалларын ол иһин Күүстээх санаалаах норуоппутугар чөл олоҕу баҕарыам этэ. Махтанабыт, өссө төгүл эҕэрдэлиибит, ис сүрэхтэн үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстибит айымньылаах үлэни, баай оппукутун кэлэр кэнчээри ыччакка үллэстэ тиэрдэ туруҥ диэн баҕара хаалабыт. Спасибо. Күндү көрөөччүбүт, манан биэриибитин түмүктүүбүт, сытан олорон хааламаҥ, сылбарҕаты кылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ, көрсүөххэ диэри.